таҥара бэлиэтэниэҕиттэн көҥүл быраап иһин охсуһуу, сомоҕолоһуу үлэ бырааһынньыга. Билигин даҕаны кини бэйэтин үтүө үгэһин сүтэрбэт, сыл ахсын кэтэһэр үөрүүлээх бырааһынньыкпыт. Көҥүл дьол былаахтаах, күөх майка таҥастаах күүтүүлээх ыалдьыппыт көр ити маай кэлбит. Кинини көрөөрү толооҥҥо дьон мустар, кинини көрсөөрү халлааҥҥа күн устар, күлүк түүн күрэннэ, куруҥ тыа дьиэлэннэ. Кэтэспит маайбыт дьэ кэлбиттии, кэрэтик симэнэн кэл Маайа, кэхтибэт этэрдиин сыҥэрдии, кэл ыллаа миигинниин күөх маайы. Күндү маай ыалдьыппыт көрдөҕүн аайытын хайаҕа чагдаҕа харалдьык таҕыста, тымырга сыдьааҥҥа тыыннаах усырыста, Түүр мууһу сүктүммүт күүрээннээх сүүрүкпүт көх муора булуҥар күргүөрэ уһунна. Күн туйаар харахтаах, күөх маайка таҥастаах күндү маай ыалдьыппыт чүөмчүтүн аайытын чып-чып-чаап сыҥатын чараҥҥа чагдаарта, алтан от кутаатын алааска сандаарта, күлүмү түһэрдэ, күлүгү сүтэрдэ. Көҥүл, дьол оҕото күүстээх маай бухатыыр, көй элбэх норуотун күн бүгүн парааттыыр, көр, иһит итини, көрүлүүр этиҥи, ити маай болото эргэни эстэлиир, ити маай норуотун эйэнэн илгэлиир. Диэн саха норуотун поэта Эллэй Маай ырыата диэн хоһоонугар этэн турардаах. Оттон былыр урут бу бэлиэ бырааһынньыгы хайдах көрсөр этилэрий? Ленскэй знамя хаһыат 1976 сыл ыам ыйын бастакы күнүн субуотатааҕы нүөмэрин арыйан көрөбүн. Биһиги оройуоммут үлэһит дьоно бу бырааһынньыгы хайдах үлэлээх көрсөллөрүн бу тут Первый май үлэнэн бэлэхтэри диэн заметка туһулуур. Майа. Первый май бырааһынньыгын чиэһигэр куоталаһыы түмүгэр ким хайа иннинэ муус устар 25 күнүгэр Раскакоха салайааччылаах халбааһынай сых коллектива түөрт ыйдаах былаанын 131,6 бырыһыанынан толорбутун туһунан арааппардаабыта. Бакычарова маастардаах Бүтэйдээҕи уонна Тимофеева маастардаах Хорообуттааҕы арыы заводтара эмиэ үрдүк таһаарыылаахтык үлэлииллэр. Кооператордар бастакы маай чиэһигэр. Бэстээхтэн телефонунан Толмачева сэбиэдиссэйдээх Алын Бэстээх промтоварнай маҕаһыынын коллектива Первый май бырааһынньыгын көрсө розничнай эргиэн түөрт ыйдаах былаанын лаппа аһара толордо. Түөрт ыйга 262 оннугар 353 тыһыынча солкуобай промышленнай товар атыыланна. Бырааһынньык иннинээҕи күннэргэ дьахтар трикотажнай, солко, хлопчатобумажнай платьелара, демисезоннай сонноро, эр киһи бүрүүкэлэрэ уонна да атыттар атыыланнылар. Оройуон хаһаайыстыбаннай маҕаһыына муус устар 25 күнүгэр түөрт ыйдаах былаанын 120 тыһыынча солкуобайынан аһарда. Кинофикатордар бырааһынньыгы көрсө. Майытааҕы Манчаары кинотеатр сааскы үөрүүлээх бырааһынньыгы көрсө киинэни көрдөрүү муус устар ыйдаах былаанын сеанс ахсааныгар 146,7% көрөөччү сылдьыытыгар уонна үбү киллэриигэ 126,6% толортоото. Итинэн театр коллектива түөрт ыйдаах сорудаҕы балаччанан аһарда. Театр директора Бакатов бастакы маай күннэригэр «Улыбка» диэн тематическай көрдөрүүнү тэрийэргэ былааннанар. Первый маайы көрсөргө араас үлэлэр ыытыллар буоллахтарына, бырааһынньыгы бэйэтин хайдах көрсөр этилэрий? Күөх Маайы оройуон киинэ Майа охсуулаах үлэҕэ ыҥырар транспараннарынан, кыыһар кыһыл былаахтарынан киэргэнэн көрүстэ. Ыам ыйын биир күнүгэр сарсыарда уон чаастан оройуон киинин үлэһиттэрин колонналара ССКП райкомун иннинээҕи болуоссакка бииртэн биир киирэллэр. Трибунаҕа СКП райкомун бюротун, райсовет исполкомун чилиэннэрэ, производство чулуулара, маяктара. Колонналар ортолоругар биһиги кэлэр кэскилбит Майа орто аҕыс кылаастаах оскуолаларын үөрэнээччилэрэ онус пятилетка бастакы кварталын ситиһиилээхтик түмүктээбит сельхозтехника оройуоннааҕы холбоһугун 875 нүөмэрдээх ПМК Майатааҕы учаастагын рабочайдара эт-үүт олох-дьаһах комбинаттарын үлэһиттэрин колонналара бааллар. Колонналар кинилэргэ туһаайыллан этиллэр лозуннарга дохсун ураа хаһыынан хардараллар. Демонстрация кэнниттэн Майа тэрилтэлэрин чэпчэки атлеттара сайыҥҥы спортивнай сезоҥҥа бэлэмнэрин көрүннүлэр. Эстафета 5 километр уһуннаах дистанцияҕа ыытылынна. Ити курдук оройуон бары пууннаргар үлэ, эйэ, дьол бырааһынньыгар Первэй Майга аналлаах үөрүүлээх миитиннэр, үлэһиттэр демонстрациялара тэрээһиннээхтик ыытылыннылар. Ыам ыйын биир күнэ. Урут бу бырааһынньык олус үөрүүлээхтик, өрө көтөҕүллүүлээхтик бэлиэтэнэрэ. Билиҥҥи кэмҥэ күөх маайы бэлиэтээһин оннук күүстээхтик, ньиргиэрдээхтик ыытыллыбат буолбутуттан да буолуо, дьон санаатыгар бырааһынньык суолтата уларыйан, урукку үөрүүтэ көҕүрээбит курдук. Евдокия Савична, бу урут уонна билигин бырааһынньыгы хайдах көрсөр этигитий? Уонна бу бырааһынньык суолтата сүттэ дуу, эбэтэр бу билиҥҥи кэмҥэ өссө сытыырхайда дуу? Эһи санааҕытыгар. Ким билэр. То урукку сылларга элбэхтик парааттаатахпытчы. Постоянно парад, бырааһынньык. Эрдэттэн оскуола бэлэмнэнии бэйэтэ демонстрация, транспарант оҥоһуута ордук. Ну, то били параатыыр киһи барыта тахсар буолан күчүк көхтөөх буолар этэ. Ну, то мин постоянно 4-5 сыл этэ ду диктордыыр этим бырааһынньыкка. Илья Львович Коркинныын. Ну, то бырааһынньыгы үксүн ол диктордаан уонна түннүгүнэн көрдөҕүм дии. Ол лозуннартан дьэ ханнык лозун өйдөөн хаалбыккытый? Туругурдун первый май. Кинник болар этэ. Мин санаабар билигин Первый май бырааһынньыга хоччо тоһуохтук урук оттон былаах иһин бөҕөтө киэргэл бөҕө буолаллар этэ. Билигин буола туох тоһуох кэлэрэ да биллибэт кэлбэтэ да биллибэт. Иһэрэ да биллибэт. Урук үөрүү-көтүү бөҕө буолар этэ. Билигин суох туох да биллибэт. Оччоҕуна туох диэки суолтата сүттэ дии саныыр? Суолтата сүтэн олох сүттэ дии. Аты билиҥҥи кэмҥэ мин санаабар Первый май бырааһынньыга суолтата сүтэрэ иликтиибин. Ол гынан тобу биһи манна хайда эрэ туохпут тэрээһиммит мөлтөөтө быһыылаах. Оройуон иһигэр инньэ дии саныыбын. Ото урут хайдах ылар? Урут оттон парад иҥин буолар этэ. Күрэхтэһиилэр буолаллар этэ. Билигин ырыынак туһунан үксэ ол торговай туохха барда быһыылаах. Бу диэри. Ким билэр да ханыахпах уолтата сүттэ быһыылаах. Тоҕо инньэ дии саныгытый? Ата ол урукку советскай бырааһынньык диэн билигин ол Арай үлэһиттэр бэйэлэрэ актыыбынайдарын көрдөрдөхтөрүнэ бырааһынньык буолара да суоҕа. Ото урут хайдах ылар этигитэй бу бырааһынньыгы? Урут тохтоһоҕой буоллаа дии. Парад боҕо, өрө күүрүү боҕо, норуот барыта таххар оҕо элбэх барыта таххар. Оҕойда үчүгэй һааскы бастакы бырааһынньык диэн үөрэр этибит. Онтон быйыл буоллаҕына ити хаарбах оҕус диэһэн бу кэнники кэмнэргэ. Оннук. Биһиэн аабын оннук. Ото билигин билигин хайдах буола бырааһынньык? Ханнык бырааһынньык? Аа, хайда булай диигин да. Онто мин көрдөхпүнэ билигин туох да тэрээһин да көстүбэт туох да буолбатах. Урут эрдэттэн бирикээс бөҕө, адаанньа бөҕө, тэрилтэлэринэн өрө туруу бөҕө, оҥостуу бөҕө буолааччы. Ону мин көрдөхпүнэ уу чуумпу үчүгэй бөҕө толоробут. Ону ол да курдук ыраа тыаһа уһа-уһа ааһара булла. Таах таххан оройну күлээнньи курдук булла. Кыратык күлэйдиирбит була. Онон арааһа бүтүөх курдукпут. Первый май бырааһынньыга диэн уруккаттан оттон туох улахан бырааһынньык Боростуой норуот бырааһынньыга. Онон оттон мин өйдөбүлбүнэн улахан бырааһынньык быһыытынан мин кинини сыаналыыбын. Онно оттон быйылгы оннук Россия үрдүнэн бэлиэтэнэрэ буолуо диэн толкуйдуубун. Ото урут хайдах ылар этигитий бу бырааһынньыгы? Бырааһынньыкка оттон демонстрация манна ыытыллар этэ, Оройуон центрыгар. Улахан бөһүөлэктэргэ эмиэ тэрийэллэр этэ. Быйыл хайдах буоларын билбэтим. Ото билигин билигин хайдах санааты? Мен санаабыттар оттон урукку суолтатын сүтэрдэ быһыылаах диэн. билиниэххэ наада. Дьиҥинэн оттон үлэ маай бырааһынньыга диэн буолла дии, саас бырааһынньыга диэн. Онон оттон бырааһынньык курдук дьиҥинэн ыытыллыахтаах диэн мин санаалаахпын бэйэм. Үөрүү-көтүү бөҕө буоллаҕа дии. Туохтан дьаххай урут. Ото билигин? Билигин да баара-суоҕа биллибэт туохта. Оччоҕуна бырааһынньык суолтата сүттэ дуу, эһи санаатыыр эбитэр өссө ыстырхайда дуу? Бырааһынньык суолтата сүтэ бу государствоны өттүнэн. Отто дьиэҕэ да дьиэ кэргэҥҥэ тиһин баран кыратык кытылаан. Ол курдук дьон үөрэ-көтө тахсыбат быһыылаах. Урут туох ыытыллар ити? Урут да демонстрация диэн, митинг диэн Первый май иннинэ митинг ыытыллар. Онтон тэрилтэлэринэн оттон буолар этэ. Онтон буоллаҕына уопсай культура диэтэр буолар этэ. Онтон Первый майга демонстрация баа буолар. Үөрүү-көтүү бөҕөттө. Оччотооҕу эрэ актеронактар диэн, пионердар диэн, хомсомуоллар диэн, коммунистар диэн партия туохтар диэн. Ити кэллэҕинэ Первый майга туохта дьон ботах тоҕуруйар. Бары биллэр, бары уулуссалары плакат тоҕо былаах баа ыҥырыы баа болар, били суох дьону көҕөтөр. Хайа уулуссаларынан парадтаан демонстрациялаан барааччылары? Хайа да. Урут бу урут ытытар коммунер билета демонстрация диэн тумустан бараннар советскайынан майскай уулуссанан бараллар. Оны тэтинне тула тула эргиэллэр. Эргиэммэрдэ шо туруккой комитеннер миитин да это туох буолар демонстрация. Тыл этэллэрин Уруй айхал баа тэрилтэ. Урукку этиллэр лозуннартан ханнык лозун өйдөөн хаалбыккыты холобур? Биһи да Мор дойду полицайдар холбоһун диэн Тургуттан үлэ бырааһынньык Первый май бырааһынньык туон элбэх коммунистскай партия Тургуттан диэн вот. Билигин бу бар дьоҥҥо туох баҕа санааҕыт энтиэххит этэй? Бырааһынньыгынан. Бырааһынньыгынан дэтте. Хайдах да ырыынак да вот хайдах да буолтун да үөрэ көсөллөрүгэр. Бырааһынньык бырааһынньык курдук. Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан. Бу элбэх дьонтон ыйыттыбыт, эһигиттэн эмиэ ыйыталаһыахпытын баарабыт. Кэлэн иһэр Первый май бырааһынньыга суолтата сүттэ дуу эһи санаатыгар эбэтэр бу билиҥҥи бириэмэҕэ өссө сытыыр хайда дуу? Ото мин санаабар суолтата сүппэтэ. Ото ол гынан баран, конечно, курдук буолбатах. Урут отун Первый биһэрдэттэн бэлэмнэнэн бырааһынньык этиһэр буолар этибит. Онтон билигин буоллаана уруккуттан суолтата сүппэтэ гынан баран, оттон арый хайдах эрэ мөлтөх курдук дии саныыбын бэйэм. Онтон бу Любовь Егоровна профсоюз членэ буоларын быһыытынан Первый май суолтата туохханый уонна хаһааҥҥыттан биһи дойдубутугар ылаллар этэй? Так, Первый май бырааһынньыга биһиэхэ 1917 сыллаахтан бу Россияҕа дьэ дьиҥнээхтик уонна аһаҕастык бырааһынньыктанар улахан бырааһынньыгынан буолар. Уопсайынан сааскы бырааһынньыктартан саамай дьиҥнээх сааскы бырааһынньык дии саныыбын мин. Оттон урукку бириэмэҕэ буллаҕына Первый май бырааһынньыга эйэ, үлэ уонна бииргэ сомоҕолоһуу диэн туох девизтээх игин ыытыллар этэ. Дойдуга сүрдээх элбэхтик киэҥник бэлиэтэнэр этэ, ханнык баарар бөһүөлэктэргэ, куораттарга дьэ парадтар, демонстрациялар иһин буолаллар этэ. Уопсайынан бу үлэ түмүгүн иһин курдук бырааһынньык этэ. Онтон билигин билигин даҕаны механахпар суолтата олох сүппэтэ. Ол гынан баран билигин бириэмэтэ атын уонна туох диэххэ сөбүй олохпут уларыйда, онон бириэмэ көрдөбүлүгүн үлүнэн сөп түбэһиннэрэн бу бырааһынньык эмиэ арый уларыйда дии. Ол гынан баран син биир бэлиэтэнэр. Профсоюзтар, үлэһит дьон бүгүҥҥү балаһыанньатын көннөрөргө туохха тирэҕирэн үлэлииллэрий? Билигин буолан сүрдээх кыдьык урукку бириэмэ тэҥнээтэххэ ыарахан. Ити аҥардас хамнас да кэлбэтин ылан көрдөххө, ол гынан баран профсоюзтар бу сүрдээх улахан уонна күүстээх тэрилтэ дии саныыбын мин. Профсоюзка тон үйэм тухары диэби курдук профсоюз чилиэнэбин уонна булана бу кэлин бу быйыл культура үлэһиттэрин профсоюһугар салайааччы быһыытынан талыллан үлэлээн эрэбин. Инньэ гынан бу профсоюз тэрилтэтэ диэн оттон үлэлээтэҕинэ сүрдээх улахан күүстээх тэрилтэ. Билиҥҥи туох профсоюзтар үлэһит дьон профсоюз чилиэттэрин олохторун-дьаһахтарын социальнай уонна экономическай өттүнэн көмүскэллээх буолууларыгар, правовой өттүнэн көмүскэллээх буолууларыгар үлэлиир тэрилтэнэн буолар. Онтон үлэһит норуот чахчы бачча көмүскэллээх буолуутугар эһи туох күүстээххитий? Профсоюзнай тэрилтэлэр сүрдээх оттон дьиҥинэн күүскэ ото бэйэлэрин кахтарынан күүскэ үлэлииллэр. Холобура, ханнык баҕарар тэрилтэ биллэн туран үпкэ-харчыга кини үлэтэ тирэҕирэр. Онно бу билиҥҥи бириэмэҕэ профсоюзнай тэрилтэлэр холобура Ити өттүнэн сүрдээх ыарахан балаһыанньалаахтар. Бу харчы суоҕар кинилэр син биир үп-харчы үбэ-харчыта суох общественнай тэрилтэлэр. Онон булана ыарахаттары сүрдээн көрсөллөр. Отол гынан баран син биир профсоюз чилиэттэригэр маннык боростуой үлэһит дьонуҥа күүс-көмө тирэх буолалар дии саныыбын. Онно биллэн туран кинилэр үлэлэригэр олоҕураллар ити сокуоннарга уонна тахсар уурахтарга. Урут дьэ бу Первый майдарга Первый май бырааһынньыгар лозун бөҕөтө этиллэр этэ онно онтон ханнык лозуну өйдөөн хаалбыккыт эһи? Онтон туругурдун Первый май уонна үлэһиттэргэ үлэһит киһиэхэ чиэс, бочуот диэн онто уонна Осенан урут оттон биһиги кыра эрдэхпиттэн быһа Первый май бырааһынньыгар парааты тахсар этибит. Бары лозун лозун оннук маннык сэбэккиин бөҕө буолар этэ. Онон элбэх буолла дии. Оннук өйдүү Оттон плакаттар диэн туох диэххэ сөбүй? Эйэ итин мир мир диэн нууччалыы эттэххэ уонна үлэ тугар элбэх плакаттар бар буолаллар этэ. Маай үлэ туох диэххэ сөбүй? Эйэ диэн ити ити темаҕа. Оччоҕуна билигин лозуннар оннуларыгар эһи бэйэҕит баҕа санааҕыт биһи көрөөччүлэрбитигэр. Лозуннар оннуларыгар диэн оттон биһи билиҥҥи бары кыһалҕабыт уонна баҕа санаабыт диэн хамнас кэлэрэ буоллар диибит үлэһит дьоннор. Онуттан бырааһынньыккыттан Первый майга бары тахсан эмиэ урукку курдук билигин билигин буоллаҕына народный гуляние диэн буолар. Онон син биир оттон бырааһынньыкка бу үлэһит үлэлиир хамсыыр дьоннор үлэһит дьоннор бара тахсаннар бырааһынньыктар буолахтара дии. Биһимэттэн үлэһиттэр бары урукку курдук үлэлии хамсыы сылдьабыт. Онон бу Первый май бырааһынньыгынан бу төбөлтөнү туһанаммын май олохтоохторун барыларын кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин уонна бары тус бэйэҕитигэр үчүгэй доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиини уонна хамнас кэллин диэн баҕарабын. Отон мин Первый майынан бары дьоннорбутун барытын эҕэрдэлиибин, бииргэ үлэлиир коллегаларбытын, чугас дьоммутун, аймахтарбытын. Уонна Первый майынан баҕарыам этэ оттон бу бары сүрдээх доруобай буолалларыгар, дьоллоох буолалларыгар уонна бары үлэлээх буолалларыгар. Баһы баларан Ыам ыйын биир күнэ, Эйэ, дьол, саас бырааһынньыга, аан дойду үлэлээн иитиллээччилэрин сомоҕоһууларын быһыытынан суолтата син биир сүппэт, оннунан хаалар. Тулуурдаах, дьулуурдаах, мындыр өйдөөх сахабыт дьоно уһун кыһыны туораан, кылгас кэмҥэ тыын ылар, саҥа күүс мунньунар. Ыраах тымныы кыыдааннаах хотугу кыраайбытыгар Первай маай кэлиитэ бу саас салаллыыта, кыһын кыйданыыта, күн уһаан, сылыйан, сайын кэлиитин илдьитэ, оҕо аймах үөрүүтэ, көтүүтэ. Онон билигин Сардаана детсад иитиллээччилэрин бырааһынньыктааҕы концерын көрүөххэйиҥ. Хаалбыт өссө да ууллан күммүт күүскэ тыгар, уламһытык уламһылас кулун тутар буолабын. буолабын. Сирэкилэр, сирэкилэр, кыыралыамай сирэкилэр, аҕалан тэйдилэр, Сирэкэйдэн тахсыылар, сардаҥа юрдуун, аллаһайтан чуораанчык, Сирэкилэр, оҕуһайтан бардылар. Сирэкилэр, сирэкилэр, кыыралыамай сирэкилэр, Ат үлэрин көрөммүн, үөрэ-көтөн турабын. Үлэрин көрөммүн, үөрэ-көтөн турабын. Быйылгы Первэй Маайы биһиги ордук кэнники сылларга социальнай-экономическай быһыы уустугуран, онтон сиэттэрэн социальнай тыҥааһын күүркэйэн турдаҕына көрсөбүт. Саас эйэ үлэ бырааһынньыгын хаһан баҕарар буоларын курдук, элбэх омуктардаах биһиги республикабыт үлэлээн иитиллээччилэрэ бары олохтоохторо бэйэлэрин сокуоннай бырааптарын уонна социальнай интэриэстэрин иһин охсуһууга аан дойду бары үлэһиттэрин кытары биир санааланыыларын биллэрэн, уулуссаларга, болуоссаттарга таҕыстылар. Дьон саас кэлиитин кытта бэйэлэрин бастыҥ баҕа санааларын, эрэллэрин уонна дьоллоох кэлэр кэскил, этэҥҥэ олоруу туһунан ыра санаалара олоххо киириитин мэлдьитин бу бырааһынньыгыктары сибээстииллэр. Күндү көрөөччүлэрбитин өссө төгүл Первэй Маай бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит уонна баҕарабыт сааскы сайаҕас санааны, доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну. Разгорелся веселый, море улицы шумят, из открытых окон школы Сергей Давыдов украсит Майя Видеотехцентр. Цена билета 5 рублей. Күндү табаарыстар, өссө төгүл танталаһаттарбыт биһиги нырылаах ыалдьыттарбыт, саамай-саамай маанылаах күндү доҕотторбут. Эһигини барыгытын өссө төгүл маай бырааһынньыгынан уонна эһиэхэ аналлаах оонньууларбытын саҕалыырбытын көҥүллээн. Күндү доҕоттор, дэлэй оонньууну тэнитэр күүтүүлээх күндү күммүт күлүмнүү оонньоон тиийэн кэллэ. Эһигитини барыгытын маассабай оонньууга ыҥырабыт. Ритм Егор Копылов, Александр Шарин, Павел Попов, Майя Видеотехцентр. Дьэ, баһаллыста кыргыттар уолаттар тахсаргытыгар эһиэхэ анаан тэрилтэлэр спонсордаатылар, баһаалыста көхтөөхтүк кыттан иһин. Манна кэллэххитинэ быһаарыахпыт, ушка да буоллун, кыргыттар да буоллуннар. Дьэр өссө ким баарый? Пока тата өйдөннө? Кэрэ барда. Байбыт барбыт. Бар сыстын. Байбал байбыт дьэ. Байбал байбыт. Байбал байбыт. Байбал байбыт. Түргэнник этин Түргэнник байбыт. Өр биир тынан байбал байбыт байбал байбыт байбал байбал Бар байбал байбыт. Байбал байбыт байбал байбыт. Бар. Олох биир тыынынан өр дөөрөтүөхтээххин. Молодец, бириситин пока инне турар. Байбал байбыт байбал байбыт байбал байбыт байбал байбыт Сөп, түс. Байбал байбыт байбал байбыт байбал байбыт байбал байбыт байбал байбыт Сөп, молодец, онно тур. Байбал байбыт байбал байбыт Сөп, бар. Байбыл байбыт байбыл байбыт байбал барбыт байбал барбыт Барбыт болбатах байбыт. Байбыт байбал байбал байбыт. Үчүгэй да түс, ол онно тур. Чеке. Тур, тур. Билигин тылыаҕын, билигин бөлтөрөрдөөгү. Кыттан Ама ким сиэнигэр манылла суоҕай, ким оҕотугар бу куукуланылла суоҕай. Дьэ кыттабыт. Андрей, Андрей бу турар. Сэрэ кэл, кэл таҕыс. Ити биир уол илиитин уунар даҕаны да. Олох чэпчэки. Чэрэ, хайа. Билигин ким да тахсыбатаҕа эмиэ оонньуубут ыытыллыбат кутталлаах. Сэрэ бу сакыч. Ким баарый? Ити ким баарый диэн бэйэтинэн этэ. Дмитриевич кыттыан баҕарар быһылаах. Баһаалыста Дмитрий Дмитриевич бу диэки тахсаргар. Дмитрий Дмитриевич баһаалыста бу диэки тахсаргар. Сэрэ балыыһа коллектива сүрдээх активнай билигин бу сүүрбэ сыл тухары балыыһа коллективигэр драм-кружогу салайан бэйэтэ буоллут. Ону эҥин арастан дьэ маны фигурнайды ии хайыахтааххын. Оо, атын скакалкабыт баар. Биэҕэ скакалка буолунай. Дьэрэ Андрейга ыалдьааччы билигин хас ыстаннаҕын аайы кыыс аатын ааттаан үһүйэхтээх. Дьэрэ төһө билэр эбитий, төһө кыыс. кыыстаах эбитий? Дьэрэ. Чарааҕабыт! Бу диэки кэлэ түс. Андрей бэлэмнэнэр. Мин билигин команда биэриэҕим. Это хайдах бары, как тебе удобно. Раз! Кыыс аатын ааттыгын. Два! Три! Дьэрэ. Барда. Ааттыгын. Чэ. Маша! Чэ, тохтоо баран иһэҕин. Маша диэтэ тохтооба. Чэ, ити попытка буоллун. Ага. Тохтообокко ата баран ис маннык. Чэ, раз, два, три. Бүттэ! Маша Таня! Маша Таня эрэ баар эбит, Чэрэ, ээ, үчүгэй. Биэс соккуолайга лотерея атыылана турар, баһаалыста Евдокия Николаевнаттан кэлэн ыларгытыгар. Маша, Таня, Алена, Молодец! Молодец! Ытыспытын таһынабыт, ытыспытын таһынабыт! Ура! Росомаха Олох бүппэт, олох бүппэт! Үчүгэй Василий Прокопьевич был! Уонна бу манта кыайбыт киһи тугу ылыаххын баҕараҕын баһалыста. Мин мас тардыһыам дии санаабытым. Сегодня весенний праздник. Молодежный центр Китовец приглашает всех на караоке по-майски. Принимают участие группа Здорово, доҕоттоор! Эһигини кэлэн бу үүммүт сааскы бырааһынньыгынан ыам ыйын бастакы күнүнэн итиитик истинник таптал Платонов аатыттан эҕэрдэлиибин. Дьэ маннык баары манныктарга маннык дьон мустубут сиригэр дьахталлар, эр дьоннор өрүү кэккэлэһэ бииргэ. Ити кэккэлэһэ кустуга-кустуга олорбуккут, оонньообуккут оҕус буолара буолуо. Онтойгут оҕо буолуоҕа. Бырааһынньыгынан баҕарабын доруобуйаны уонна үчүгэй настроениены. Дьоллоох буолун! Баһылай Прокопьевич Баһыып. Партийнай организация аатыттан Кривогорницын Геннадий Романович бэйэтин спонсордаабыт бэлэҕин тутарарбытын көҥүллээн. Сүүрбэ сыллаах юбилейынан улахан дьоннор, улахан дядялар Бииргэ баҕайы дьикти тыл да. Ньиэрбэ да, аньыы даҕаны, ньиэрбэ буоллаҕай. Чэрэ.